Higher Secondary School along ta ingdeng 90 lo charlibom nimsomar bang 69 atum aphan ladies cycle keron pon. Lasonsi Assam government atum ahin pen kepanong pon Assam alongri arlo kedo government school kedo-an aphan ingdeng 90 kecharlibom animsomar atum aphan ladies cycles keron pon. Lason thakthaksi pini niphai 31 arni Diphu rongsopi arlo kedo DAV Higher Secondary School along sitame ingdeng 90 kecharlibom animsomar atum aphan Assam government pen kepanong pon a ladies cycle KAAC Lumbajong MAC Johnny Timung arideng pen ron ponlo. Lasonsi labangso ladies cycle keron pon ajaimek along MAC Johnny Timung pen DAV Higher Secondary School along lamthe jai ponsi penang an alam than pachini tekang. Himanta বিশ্ব শৰ্মাই যিটো পদক্ষেপ লৈছে, chief minister, এইটো বিশেষ আঁচনি, মুখ্যমন্ত্ৰী বিশেষ আঁচনিৰ দ্বাৰা ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক ক্লাছ 9ত যিটো পঢ়া ল'ৰা ছোৱালীক চাইকেল, যিটো ফ্ৰী চাইকেল দিয়া হৈছে, সেই তেওঁলোকক মানে আজি ডিফু DAV higher secondary স্কুলত আজি ইয়াতে ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন প্ৰগ্ৰামটো আজি ইয়াতে পতা হৈছে আৰু ইয়াত উপস্থিত হৈ মই ভাল লাগিছে যে আৰু শলাগ লৈছোঁ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী যিটো বৰ্তমান ইয়াতে বিভিন্ন কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন অঞ্চলৰ, ধৰ, ভিতৰুৱা অঞ্চল যিহেতু মানে লাংমিলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ এইখিনিত ডিষ্ট্ৰিক্ট পাৰ 8 কিলো এনেকুৱা কৰি মানে বিভিন্ন এইখিনিতে চেকচু লেংচু এনেকুৱা লুম্বাজং সমষ্টিও মানে বিভিন্ন এনেকুৱা ভিতৰুৱা অঞ্চলৰ পৰা আহি এনেকৈ ইয়াতে ষ্টাডি কৰিব আহে এই DAV higher secondary স্কুলত। সেইখিনিৰ কাৰণে বহুত লাভ হ'ব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। আৰু এওঁলোকে যাতে সেইটো চাইকেলৰ দ্বাৰা আগন্তুক আহিবলগীয়া দিনবোৰত তথা মেট্ৰিক ৰিজাল্ট আৰু higher secondary result যিটো ভাল ফল প্ৰদৰ্শন কৰিব বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ। আজি ছাৰ, কেইজন কাৰণে চাইকেল ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰা হৈছে? টোটেল 96 numbers cycle distribution কৰা হৈছে। বিশেষকৈ ছোৱালীবিলাকক আজি দিয়া হৈছে। ইয়াৰ দুদিন পাছত আৰু ল'ৰাহঁতক দিয়া হ'ব। Nanglitum kadokave aphan ta pini ladak nangkachetongdun, nanglitum a-channel pen dak nangkachetongdun nelitum, neli choro parlo. Lasi, pini labangso free cycle distribution a-program ke ahokpet ta abangke nelitum keduk kelak a-osomar aphan jasemet pen BPL lapen ke kehelo wing a-osomar atum aphansi nelitum laso cycle abang keronlo. Lapen ke lason thaksi, kehelo wing wing nelitum a-school a-student osomar atum kelangdam-etlo pulote ke-ongdung atum ke 16, 17 kilometers pensi kevang. Lasi laso cycle kipi pen nelitum chematha abangke je isi ali thetan pen alangtum dopo pusi neli mathalo. Lapen ke lason thaksi jasemet pet osomar non school apor pen nangkepudunde latum ta do, athe akeng pen kevang pulote kehelo wing, kehelo wing ajoine, lasi dak apor pen class nang-en longle ta do. Seta non laso cycle government, jitu government ilitum aphan nangkipi, laso government nangkerap pen ajoine non abangke neli matha abangke ali dopo pusi matha. Lasi nanglitum aphan ta ansose chorolo, lapen neli lamthe abangke lapu-an si pajut-kok. Sir, ante la pini labangso keron pon ingdeng ko-an charli atum aphansi keron pon? Lasi jasemet pet la abangke, class 9 aphansi piponlo, to mane ingdeng 90 kacharlibom atum aphansi la abangke pini pilo. Lapen pini jasemet pet ingdeng 90 kacharlibom aphi sitame pini ke so-arlo aphansi pipo, lapen ke sopinso aphan ta piji, pipe kali, seta piji aphi sitame la government pen jetia order nangpilo pu-ansi nelitum abangke sopinso abangke ronpo. Ante labangso along bang ko-an aphai dari nilo? Non nelitum kipi abangke lalo je 96 student abangke pini ronponlo. Lasi 96 angbong pen aphrang, kedamtang hala auditorium hall along keron ahut hadak bang phli ronponlo. Lapen pini abangke, bang, mane 92 an ke nelitum pini ronponlo. Lasi, pini keron abangke 92 ansi ronchot. Lasi neli lam ningje-elo, lapu-an si pajut-koklo. Chok ma?